Hollanda'da hassas doğa alanlarında azot birikimi hızla azalıyor. RIVM'nin raporunda Amsterdam ve çevresindeki azot birikiminin azaldığı vurgulandı. Emisyonların düşmesinde tarım ve trafik kaynaklı önlemlerin etkisi ön plana çıktı. Utrecht Üniversitesi'nden Dr. Eva Jansen modelleme çalışmalarındaki iyileşmeyi aktardı. OARIVM ekipleri özellikle kıyı bölgelerinde ölçüm sayısını yukarı çektiğini belirtti. Komşu ülkeler Belçika ve Almanya'daki azot düşüşü de raporda yer aldı. Mevcut politikalarla Hollanda'nın 2035 yılındaki kritik hedeflere ulaşması zor görünüyor.